Dan sa deziem parti Parol Agrikol lor konfeksion kondiman ek zasar, nou pe rezwenn Vijay Lutchman, enn antreprener ki pou explik nou plis lor so lantrepriz ek so bann metod prodiksion, ek sirtou so bann marse, parski li exporte ver letranze pou ladiaspora morisienn. Kan nou fini get dan brine laba, ki letap aster? Enn exanp, nou pran, koumadir, nou pran zinzam. Me sa zinzam la, avan nou proses li, nou bizin plis li. E sa, li vinn dan sa masinn la. Hein? Sa enn masinn, li plis sa bann zinzam la, li la, tou so bann lapo, li pou ale dan drin, e so bann pilp la, li pou sorti isi. Lerla li vinn dan sa masinn la, li dekoup li, li fer li vinn bann ti morso. Li sorti laba, li vinn ladan, li grind li. Sa la, li pou grind ladan. Sa se grinder. Se grinder. Ok. Ale, sa vedir kan li fini grind, nou gagn sa lapat la. Nou koz eplise, nou koz koupe, chopper, avek nou koz grinder. Grinding, wi. Grinding. Kan li fini grind, aster li pou al dan mixer. Ti ena enn masinn laba, ti pe melanze la. Wi, koumadir, kouma melanz lafarinn dipin la. Wi, wi. Ale. Wi, exakteman. Ok. Li al laba. Ok. Kan li fini so, lerla li vinn lor latab, li vinn lor fini. Bann la pou ranpli. Fer ranpli sa dan bann bokal, bann ti bokal. Bann ti bokal 100 gram, 200 gram, 300 gram, li ale ziska 1100 gram. Ou'nn fini montre nou sa letap de eplise, koupe, avek kraze, apre melanze. Ou'nn montre nou bann aparey la. Wi. Lerla ou dir ena sa letap de ranplisaz la. Wi, wi. Me nou trouve ki letap de ranplisaz la pe fer alame. Alame. Par bann travayer. Wi, wi. E ki fer fer li alame kot sa ti kapav mekanize? Non, li deza mekanize, me selman sa sistem, kan nou ranpli li avek masinn, ena plas li vid. E finalman, bizin repas li par lame, manielman. Me mo trouve li, koumadir, doub soz, doub travay. Me plito, koumadir, bann la mem ranpli, bann la mem fini koriz li, li pli genuine, pli mekanize. Aster, depi nou rantre, nou pe met lanfaz lor enn zafer an partikilie. Wi. Nou get sa, nou trouv li, koumadir, enn espes enn boiler. Wi. Nou al get sa de pre. Ah wi, se sa. La nou finn vinn dan enn seksion kot nou pe pasteriz nou bann prodwi la, hein. Li fini ranpli, li fini amene isi, e li rant dan bann panie. Madam pou montre, madam ouver sa enn kou, silvouple. Ouver sa. Voilà. Ou kapav vinn pre la. Explik nou aster ki'nn deroule la. La, savedir sa bann po ki nou ranpli laba, nou fini pasteriz li ladan, e nou fini tou bann mikrob ki ti ena andan ou andeor. Hein? La, savedir li fini stabilize, prodwi la, li fini stabilize, ou kapav gard li pandan 4 an, san okenn problem, li pa pou fermante, li pa pou nanye. Bon, pasteurizasion la, konbien letan li pran sa, delo la, konbien degre? Pasteurizasion, apartir ki delo la, li fini mont dan so 120 degre, 110 a 120 degre, la, ou bizin les li pandan enn 20 minit, 20 a 22 minit, li fini tou so bann soz, li fini fer so bann prose pasteurizasion, lerla ou tir li. Me li pa afekte gou prodwi la? Non, non, li pa pou afekte li ditou. Si ou depas 22 minit, la, li pou koumans sanz so textir enpe. E la, li posib ki, koumadir, li pou overcook enpe. E la, se sa ki nou veye, ki li pa depas 22 minit. E la, so textir pou res parey, kouler, so... La, bizin les li fre apre la. Wi, la, li pou al refrwadi natirel pandan 24 er tan. Lerla, so landime, nou pou lav sa po la, lerla, nou pou les li sek, nou pou fer so labele, lerla, li pou al vann li. Voilà. Li fini pasterize la. Sa se bann seki fek ranpli la. Wi. Sa, li fek ranpli, apre sa li pou rant dan sa boiler la, li pou monte. Pa prese, madam. Get sa, li fer sa travay la, li dibout inpe lwin, li fer li parski sa delo la, li ti vinn lor 110 degre. Ok? Sa delo la, li finn bwi avek lenerzi soler. Hein? Savedir mo pa servi ditou kouran CEB, se lenerzi soler. E parski si mo ti pou servi lenerzi CEB, ti pou bizin pey kouran enorm, hein. E la, nou gagn li kado la. Sa inite la net, li pe servi lenerzi soler. Vijay Lutchman. Wi. La nou trouve koumadir pe kwi sa pima la. Wi. Sa pima la mem, se enn lapat pima. Be lapat pima la ki vinn kot ou oubien kouma li vini sa? Non, la li vinn pima antie. Mwa, mo fer so grinding, mo fer kraze, mo fini fer melanze tou. Me kan ou fer sa bann proses la, ena enn sertenn so imidite, so water content, sa ki nou pe fer la, nou pe tir so water content. Pou li vinn, koumadir, enn prodwi, e kan ou pou pasteriz li, la, li pou stabilize, li pou reste, li pa pou fermante, li pa pou bulge. Sa pima la mem kot sorti sa? Sa, ena pima rouz, kan nou an plin sezon a Moris, nou gagn li dan Moris, me kan nou manke, lerla nou fer inporte depi Lind. E se sirtou pima rouz ki ou fer? Pardon? Sirtou pima rouz ki ou fer? Sa pima rouz la, li rant dan tou nou bann zasar. Dan tou zasar, ou bizin met enn tigit pima. Lerla li vinn, ou gagn sa gou la. Ale, savedir la pe tir maximum imidite. Wi. Sa misie la, li pe remie sa. Wi. Konbien letan par la li pou fer sa? Me pandan enn 10, 15 minit la, li pou fini. Kan li pe so sa, avek so son, li pou fini kone ki so water content li fini anleve. La, li pou pran sa, li pou donn mwa la pou fer packing laba. E nou trouve ki kitpar sa proses la, pima, li ena enn loder. Wi, bien sir. Ki inkomodan. Wi. Donk nou trouve ki zot tou inn met zot ti mask. Wi. Lerla prosin etap se ranplisaz. Nou al swiv sa avek ou. Ranplisaz, packing, wi. Nou swiv sa avek ou. Wi. Vijay Lutchman, nou trouve ti pe kwi sa pima la pou tir so limidite. Wi. Lerla nou trouve inn met li la dan bann gro gro seni. Wi. Ki letap aster la pe fer la? La se ranplisaz la, la. La, zot pe fer packing. Zot pou met li dan plizier lozman, hein. Nou ena bann ti lozman, ena bann lozman mwayin, apre sa, ena bann gro lozman. E tou sa bann lozman la, zot pou fini fer ranplisaz isi. Lerla, depi isi, li pou al pou pasterize. Hein? Me apre pasterize, lerla pou, apre 24 er tan, kan li fini refrwadi, nou pou fer so bann labeling. Me isi mem la, hein? Wi. Taler mo ti poz ou enn kestion, be tou sa proses la ou fer par mekanizasion, par masinn. Wi. Me sa letap la, ou prefer fer li par lame. Ki fer sa? Me kouma mo montre ou la, ena masinn packing laba, e sa mekanize sa. Me selman kan li pack, li kit bann bubbles, bann ti trou. Bann bilder. Vwala. E sa, avek enn letan, li pou okside laba. Me li pou gat sa prodwi la, li pou vinn reject. Par kont, sa la, zot pou fer li, zot pou fini koriz li, zot pou met so topping tou alafwa, enn sel kou. Savedir, li mwin cumbersome koumsa. Ou sir ki kan inn fini anpakte li, wi, vwala, pa pou ena prodwi ki pou gate? Pena erer. Par kont, avek masinn, nou gagn sa bann erer la. E par lexperyans, mo'nn trouve ki, koumadir, vomie nou al koumsa. E nou fini fer tou sa bann prose la enn sel kou. Ranpli li bien, 100%, e fini met so topping tou. Apre sa, ferme, kan nou ferme, se fini la. Se nek la, kan konsomater pou ouver li, ki li pou ouver. E kan ou pe dir topping la, setadir nou pe trouv enn boutey delwil. Enn tigit delwil. Wi, enn tigit delwil. E fini met so disel tou ladan la. Fini, wi. Tou zafer inn fini mete dan sa, kan pe fer so mixing. Inn fini mete. Me la, topping, se adisionel. Enn delwil ki mete pou kouver li, pou li pa gagn bann oxidasion. Me sa prodwi la, sa lapat piman rouz la, wi, ki ena ladan? Ki so lalis konpozision? Me dan piman la, ena selman piman. Mintnan, ena plizier kalite piman. Par exanp, nou kapav fer piman alay, lerla ou met enn tigit lay. Si ou fer piman limon, ou met limon. Me sa pir lapat piman la mem ki ena. Prinsipalman, sa piman la ki soz ladan, hein. Me matier premier, se piman. Mintnan, si ou anvi fer enn prodwi konpoze, lerla ou bizin konpoze avek sa item ki ou pe fer li. Par exanp, limon, pat piman e limon. Lerla ou met limon. E si ou anvi fer li pat lay. Setadir, seki mo pe met lanfaz, mo pe dimann ou. Wi. Sa prodwi isi la, pena mem prodwi simik ladan la. Non, non, se natirel. Kan nou pe koz zis lapat piman. Wi, wi, se natirel. Pena bann preservatives, bann konservater. Non, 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 pena. Wi, sipa ki kod. Se sa ki mo dir ou. Si ou konn fer dezidrat li la, sa ki nou fer la, sa mo pe dir ou, nou pe anlev so imidite. Ki ve dir nou pe dezidrat li. Kan ou fini dezidrat li, li pa neseser ou met prezervatif. Ou konpran? Nou pe koz mem zafer la, nou pe koz bann sipa ki sif, bann konservater ki azoute. Non, non, sa, non, non. Ou donn enn garanti dimoun ki pe get nou la, ki ou prodwi li natirel. Wi, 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 wi. Se sa, wi, wi, se sa. Savedir, ena piman, enn tipe disel, enn tipe delwil, se tou. Wi. Lerla, si bizin piman, lay, azout lay, piman, limon, azout limon. Exakteman. Me pena sa bann prodwi simik la, non, non, non. Ki fer lalis la vinn long. Si ou pe fer enn prodwi kouma pat piman e limon. Me limon la, li, in itself, dan limem, li enn prezervatif. Me pa neseser ou met ankor sitrik asid, par exanp. Sa pa neseser, parski sa, li derive depi soz mem, e depi limon mem. Alor, kan ou fini met limon la, li pa neseser ou met sa bann zafer prezervatif la. E la, nou kontign lot letap, nou al enn tipe kot bann prodwi inn fini pasterize, inn fini repoze pandan 1 er tan. Kot nou pou gete, se pa neseserman piman, me se enn lot prodwi kot pou fer etiktaz ek anpaktaz dan bann karton. Kouma mo montre ou la, taler la, nou fini pasteriz sa bann gro po piman la. E la, nou amene, nou met li lor latab pandan 24 er tan, li refwadi laba. Kan li fini refwadi, lerla nou netway li avek soz, avek so solision pou, kouma dir, li vinn prop. Kan li vinn sek, lerla nou met li isi, li vinn dan sa seksion la. Savedir, la nou ti pe get piman, me isi, kiksoz ki fini fre, ki ou'nn fer lavey, 24 er tan de sela, se kwa? Kouma mo'nn explik ou, nou fer piman zordi la. Sa piman zordi la, li pou refwadi demin, demin ki li pou, kan po la fini sek tou, e la li pou vinn isi pou bann etiketaz, hein. E sa prodwi la, nou apel li enn asar piman, e ena lay, avek sa, ena tamarin. Enn prodwi li konpoze sa, sa yer nou fer, ou trouve li fini fre, nou fini lav li, li fini vinn prop. La, li vinn kot sa madam la, li pou pran etiket, li pou kole ame. Vwala, koumsa. Kan li fini kole, lerla li pou met dan bwat. Ou trouve, li met dan bwat, lerla li pou al pou bann sipermarse. Sa, li vinn prodwi fini, vwala. Vijay Lutchman, enn tipe pli boner nou ti pe get oumem, ensi ki bann anplwaye isi, zot ti pe fer sa preparasion lapat piman la. Nou'nn bien get sa. E la, nou trouve ki lot etap, zot pe ranpli bann po, zot pe plito etiket bann po. La, nou trouve lot etap, zot pe etiket bann po. Sa bann po isi la, ki ena ladan, depi kan fer sa? Me sa enn prodiksion resan, an, parski pou exportasion, e ou bizin fer li resan parski sa li pou vwayaze e li pran so letan pou li vinn lor letazer an Ostrali. E pou sa rezon la, nou fer li bann prodiksion resan. E la, li vinn lor latab la, so dernie dekor, koumadir, pe fer so labelling, e so etiketaz. E lerla, apre enn moman, nou pou met li dan bann gro bwat kot, koumadir, nou pou pak li pou shipment. Ki zasar ki ena ladan? Zasar mang. Zasar mang, me so preparasion ziska so cooling down, so la komie letan zot fer li? Anviron enn semenn, en, li pran enn semenn, e nou, sa, li ti deza prezerve, e mo ti montre ou kouma nou prezerv sa bann mang la. La, nou gagn komann, nou koupe, nou fini fer li dezidrate, e nou melanze, apre sa, e li fer so bann prosedir, e li pasterize tou. Mintnan, inn fini la, bann po la, inn fini lave, fini souye tou, aster nou pe fer etiketaz. Apre sa, lerla, li pou rant dan so bwat, lerla li ale. E komie rant par bwat koumsa? Me, pou koumanse, ena bann ti bwat. Li pou rant dan bann ti bwat de sis. Sa sis la, lerla li pou rant dan enn gro bwat. Li pou deryer, li dan bann gro bwat, ena 36 dan gro bwat la, la. Lerla, lor palet pou ena anviron 60 gro bwat. Hein, sak palet pou ena 60 gro bwat. E vwala, li ale. Bon, savedir nou gagn loportinite ki tou prepar lapat pima, chili paste, rouz. Wi, wi. La ou dir nou ki sa bann zasar mang isi la, sa, depi enn semenn, nou fini prepare. Se mem prosedir ki swiv par rapor a, koumadir, sa pa kraze, sa koupe sa. Wi. Ki letap ki fer ladan? Me sa la, sa mang la antie, li ti dan somir, hein, li ti konfi. Lerla nou koup li, e nou dekoup li bann morso ase rezonab pou li kapav rant dan sa bann boutey la. Lerla, nou lav li, nou dezidrat li lerla. Kouma zot dezidrat li, hein? E swa ou met li dan soley, ouswa nou ena nou laparey dezidrater, me nou met li ladan, donk. Lerla, komie letan zot les li, koumadir, sek si zot pe met li dan soley? Dan soley, li pran anviron 2 ou 3 zour. Me dan dezidrater, li pou pran 7 er-tan. Dan 7 er-tan, li pou fini sek, li fini retir so imidite. Lerla, li vinn bon pou fer zasar. Nou melanz so bann zepis, tousala. E nou ena bann gro melanzer, ki melanz sa soz la, e pou, koumadir, nou gagn zasar omozenn. Kan ou pe koz zepis, ena so tou standar zepis la, li parey, oubien ena seki pli for oubien mwin for? Ou kone, premie kiksoz, nou bizin kone kot nou pe export sa. Si nou pe export sa Ostrali, mo'nn al laba, mo'nn etidie legou de bann Morisien ki laba, bann diaspora, ki zot pe rode. E, par exanp, si sa mem prodwi la, li ti pou al enn lot pei, par exanp, Langleter, kot ena boukou, boukou Indien. E laba, sa resipi la, li pa ti pou traverse. Wi, nou kone, tel pou tel pei, e vwala, bann diaspora morisien dan Lostrali, sa, zot gou li sa la. Me nou fer sa zasar la dapre gou nou bann konsomater an Ostrali. E biensir, enn gran parti de ou bann prodwi ki ou servi, se bann prodwi inporte de Lind. Wi. Me si ena bann providers dan Moris ki anvi vinn provide ou mang, pe gagne an plis. Wi, wi, wi. Sa osi ou pran, ou aksepte. Wi, wi. Sa lane la, nou dan program, koumadir, de koumansman mem, nou koumans aste mang. E nou pa atann dernie ler. Lerla nou fini fer nou stok mang Moris mem. Parski sa mang ki nou ena Moris la, li boukou pli bon ki ninport ki mang, parski, e sirtou, nou bann dimoun, zot kontan manz mang Dauphiné. E ou fer enn zasar, ouswa ou fer enn koutia avek mang Dauphiné, me mo panse bann la pou apresie sa plis ki ninport ki mang. Vijay Lutchman, nou gagn pou vizit ou lizinn an konpani. E kitpar nou trouve ki se enn biznes ki bien rode, se tou enn proses ki bien rode, kot diferan etap et fe, et swivi, pou delivre enn prodwi de kalite. Bien sir. Tousala finn pran letan pou batir. Wi. An giz de konklizion, par rapor ek ou mem ou parkour ek ou lexperyans, ki ou ti ena a dir a bann zenn, me osi a bann mwin zenn ki pe get nou, par rapor ek enn biznes parey? Me mo ti pou dir bann zenn persevere, ena lavenir ladan. E mwa, mo ouver, ninport ki zenn ouswa enn group de zenes vinn dimann mwa, e sa know-how la, kouma pou fer sa, ki so problem, e ki bann difikilte ki kapav ena, e depi kot pou gagn so bann matier premier, e depi kot pou gagn so bann masinn, e depi kot pou gagn finansman. Tou problem ki lie avek sa biznes la, zot most welcome, zot vinn zwenn mwa, mo pou partaze ar zot. Me ou pe koz difikilte, ki difikilte mazer ki ou'nn gagn tou sa lane la? Me mwa, personelman, mo'nn gagn le kote so know-how, hein. So know-how, se an fezan sa travay la, nou finn fer boukou bann trial and errors, hein. E finalman, nou finn gagn genuine formula. E azordi, si bann zenn ki pe anvi endeavour, zot pe anvi pran sa relev la, me zot pena pou pas par sa bann letap la. Mo montre zot direkteman the proper way pou fer li. E zot pena pou pas par bann trial and errors. E sa, li kout boukou larzan, boukou resours pou fer sa bann zafer la. Donk, ou kontan partaze ou? Partaz ou konesans. Sa mo gran plezir, pou partaz mo konesans e mem mo bann fasilite, ena bann, par exanp, pou fer sa, bann laparey ki mo montre ou la, bann laparey pasterize la, me enn dimoun kan li koumans enn biznes, me li inpe difisil pou li al fer tousala. Me sa, tousala, mo ofer zot sa bann servis la. Vini, vini fer zot prodwi, amenn isi, mo pasteriz sa pou zot, e montre zot kouma pou pasterize. E bon, apre, e sa li enn bann staz inpe avanse, me ena bann staz ki le preliminer, kot zot kapav fer li dan leksi. Sa osi nou montre zot kouma pou fer li. Me kan zot fer li koumsa, li mwin riskan parski pa bliye pe servi delo a 120 degre. Me pou servi li tro manielman, li pa bon. Par kont, sa la, ou avek enn remote, ou lwin avek sa delo la, mo panse li bon, e li chik, e li secure. Antouka, nou remersie ou pou ou'nn permet nou vizit ou lizinn, partaz enn tipe avek ou, e sirtou partaz avek bann telespektater de Parol Agrikol lor la MBC, enn tipe kouma enn ti lizinn de transformasion de prodwi, frwi, legim e kondiman marse. Nou espere ki ou lexanp kapav ed lezot ki ena bann lide similer. Mersi boukou e most welcome e ninport kisannla e zot pran mo koordone, zot bizin mo servis, zot bizin mo know-how, mo la pou partaze avek, san ezitasion, zot kontakte mwa. Dayer, nou pou trouv ou bann koordone lor ou bann prodwi, lor tou tiket. Exakteman. Dan sak ti boutey, ou pou trouv mo koordone. Mersi, Vijay Lutchman. Most welcome.